Mipite jousen abonun nilhah pha. Tunin hilai mun Jhansi Mobile Store a hi mobile semsah a kache hon ding ahin, itobang bang mobile aum am chu kahin vetsah diu ahi. Mobile ase hihen lang, chule software kap ding hijongle hilai mun a hin akibolsah thei u ahi. Chukeu hilouvin mobile cover ho jong hoitah tah namu diu ahi e. Mobile cho a kiche lou hijeh in sum jong akinei lou jeh a mobile ho jong hi hoi thei lheh jongle avet keu hilouva aman ho jong kadoh thei hon lou ahitai. Kidong hon hen lang le min achoh ding ahi, sah hon ding ahi, ba keini kachoh hon lou ding, kijumso bep ding hijeh a chu phone sem ijat man lut ham ti bou kadoh hon ahitai. Choh lou ding phone vea kache hon ahi. A store jong atheng set in adap in AC jong aum in anom in ahi. Kisei chai nailouvin ipi lung ahin gel hitam, akipatdoh in mobile ho aman tamtam ho agadong kit tan ahi. Choh vang achoh lou ding hi, sum cheng khat cha poh lou ahi e. A phone semsahna jong hi a inkoten ahin thot nalai ding hi, jou phat le GP a. Mobile joh pan jong atahsan lheh jengin, model athah athah hung ho aseipeh in, ahinla aman sum anei lou jeh in time pass tobang in aga donbut kit jin ahi. Khatpa khun atahsan lheh ding ahi e. Ken la ama hi sum apoh lou hoitah a kahet ahi e. Ipi hijongle time pass a anopna thei chan a abol dingin kaginchan ahi. Phone sem pan jong phone asem jing lai in, aman jong time pass abol jing in, phone kasem chai chai hon le hilai a kona kakipatdoh kit hon ding, neh thei neh a kache kit hon ding ahi. Tuni vang aman sum apoh lou jeh a ken ama hi kachohpeh ding ahi e. Masanga vlog a chu nana mu diu ahin, aman thil chohpeh seh le batna abol ahin, tuni vang ken kachohpeh ding, sum kapeh ding ahi e. Niseh le batna neh jong jachat jong aum jin ahi. Phone cover ho jong ahoi thei in, ipi ipi model a ham vang kahepon ahi, kadoh lou jeh in. Hilanga pa hi phone sem pa, asem chai nailou. Phone ho jong ahoi thei in, dukan neipa hi.